Hello, my dear students. Ajila session de amian class 10 mathematics la exercise 8.3 de amian use kure takala formulas khan. Itu an kinika form kurwo, itu an la concept, itu formula kile sin theta is equal to cos 90 minus theta ase. Itu aji amian learn kurna. Itu ke simple way de understand kore try kurwo na formulas ke. Itu pichte amian next session de itu formulas ke apply kurna amian problems can solve করব so let's start so first amian ete before knowing the formula amian first ekta topic time and bujo lage to ase complementary angles itu amian lower class tv porishe uli bishi mano phorina thako pare so amian complementary angles te first discuss kro lagbo complementary angles means ki ase kole sum of two angles equals to 90 degree ito ange amian complementary angles ko example wa bujo aram se example man bujo try kro let's say duita angle ase angle a ase taila degree 60 degree ase aro angle b la value 30 degree ase eta itu duita angle ke ami plus korishi gole angle a plus angle b ami tahala values ke plus korishi gole ami kiman olai ase amian lai ase 90 degree yes or no that means angle a plus angle b is equal to amen exactly 90 degree pai ase so itu duita angle ke angle a aro angle b ke itu duita angle ke amian ko parwo complementary angles itu duita angle ke man ko complementary angles because complementary angles la meaning ki ase jitya duita angle ke plus kurna 90 degree hobo itu khan ke man complementary angles koe so complementary angles means sum of two angles equal to 90 degree so I hope apnian bujise complementary angles la meaning do simple ase duita angle ke plus kurna 90 degree hoise gole utu duita angle ke complementary angle ko itia ami han itu concept ki lop carry forward korbo sabi to itia moi apni ange ekta example dio let's say angle x lo or ekta angle y lo itia moi koise itu duita angles to complementary ase koi dishte moi de declare korise ki duita angles to ki ase itu duita angles to complementary ase to jitia duita angle complementary hobo itu duita angle complementary hoise gole that means itu duita angle complementary hoise gole itu duita angle ke plus korle hotai ki man law lage hotai 90 degree hi law lagibo itu duita angle ke plus korle man law lagibo 90 degree to ida man ekta experiment krobo de it experiment kro yat rakhibi ki itu duita angle to already ki ase complementary angles ase so complementary angles ase gule duita angle ke plus korna 90 degree hobo to moi eta if I say that angle x to 10 degree ase angle x to kiman degree ase 10 degree ase to duita angle lo ki ase complementary ase so angle y la value kiman ho lage angle y la value kiman ho lage sabi duita angle complementary ase that means duita angle ke plus kuna 90 ho hi lagibo na because they are complementary angles so itu angle x 10 degree ushugule angle y kiman ho angle y ho 80 degree na because duita angle ke plus kuna 90 ho lagibo yes or no clear shiman dokto acha to itu to simple calculation dakisha man mentally calculate kro paro na let's say ami eta dishe angle x la value to 37 degree ase kiman degree ase 37 degree ase so amian angle y to kiman ho lage see calculation bisi simple ase de duita ke milaina 90 ho lage duita ke milaina kiman degree ho lage 90 ho lage because they are complementary right so if one angle measures 37 degree na ekta angle to 37 degree measure korishule the other angle to kinika bisarbo the other angle will be what jiman bi bachibo that means 90 degree wa ekta angle wa 37 lui luise na 90 degree wa ekta angle wa 37 luise to jiman bi bachibo tai itu kunba lowo that means 90 pra jiman bi bachibo itu kunba lowo itu lowo
angle y pra. That means angle y la value kinika bisao pro amian angle y la value bisao nimide simply 90 aro simply 90 pra amian ki minus kudo jiman bi angle x pa lui luishina. So minus kole kiman pawo 10 minus 7 is 3 and 6 minus 3 is we have 8 out here. 8 minus 3 is 5. तो हमें लो जाओ 53 degree. So the 53 degree किंगा ओलाइशे जिमान x पर लुइशे इतो हमें 90 पर माइनस क्रोशे गुले तो सेकंड एंगल ला वैल्यू हो जाओ. आरो एक्सपेरिमेंट को लेट्स से आरो हमें इते इतिया एक y की दिदो y के वैल्यू दिवो. लेट्स से y के हमें 44 डिग्री दिशे. तो y के 44 डिग्री दिशे गुले x किमान हो लगे सी बेसिक कंडीशन की है दुईटा एंगल तो कॉम्प्लीमेंट्री आसे. सो दुईटा एंगल ये प्लस कोना किमान डिग्री हो लगे 90 हो लगे. तो एंगल x ला वैल्यू किमान हो आमान किनिका बिचारो 90 डिग्री ब्रा टोटल 90 डिग्री আছে তাতে जिमान भी y pra लुशी तो माइनस कुडो तो 44 माइनस कुडो तो हमें x निमिदे किमान बचो हमें x निमिदे बचो 46 डिग्री हमें x निमिदे बचो 46 डिग्री. आई होप सिंपल कैलकुलेशन. दैट मीन्स एतो की कंक्लूजन लो ट्राई करेसे दुईटा एंगल कॉम्प्लीमेंट्री एंगल আছে গুলে একতালা ভ্যালু इमान আছে गुले एकताला वैल्यू इमान আছে गुले the other angle will be 90 minus that angle na 90 minus that angle. Now इत्या moi by chance pa angle इत्या तो मैं numbers ते deal करिस ना numbers ते deal करिसे तो angle x के in case moi angle x के p दिशे एंगल x के moi p दिशे नंबर ला जगह दे moi p दिशे एंगल x ला वैल्यू p डिग्री আছে तो एंगल y किमान हो एंगल y किमान हो सेम कांसेप्ट ही चलाओ कि दुईटा एंगल के मिलाइना 90 हो लगे. सो एंगल y ला वैल्यू किमान हो लगे वो जिमान भी y x पर लुइसे 90 पर जिमान भी x पर लुइसे 90 पर x पर किमान लुइसे 90 पर x लुइसे p तो जिमान भी x पर लुइसे तो मान माइनस को सेम वे दे कुरा निशा ना 37 डिग्री इतो p ला जगह दे बाय चांस पर 37 डिग्री থাকিছে तो किनिका क्रो থাকিছে मैन 90 पर 37 माइनस को एंगल y निमिदे. सो एंगल y ला जगह दे 44 डिग्री থাকিছে तो आमियान एंगल x किंगा बिचारिছে 90 पर जिमान भी x जिमान भी y लिसि तो माइनस কৰিছে तो सेम कांसेप्ट दे चलाओ एंगल p do just think this number. सो एंगल x ला वैल्यू p আছে तो y ला वैल्यू किमान हो 90 पर p माइनस को एंगल y ला वैल्यू a আছে एंगल y ला वैल्यू a আছে तो x ला वैल्यू किमान हो they are complementary angles that means 90 पर की माइनस को आमियान a माइनस को एंगल x ला वैल्यू थीटा আছে तो एंगल y ला वैल्यू किमान हो 90 पर आमियान की माइनस को थीटा माइनस को सिंपल कॉन्सेप्ट. आई थिंक सब मानो बुझिसे इमान तक तो क्लियर আছে कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स मीन्स दुईटा एंगल के प्लस 90 डिग्री আৰু जितिया दुईटा एंगल ऑलरेडी कॉम्प्लीमेंट्री আছে গুলে একতালা ভ্যালু দিনা থাকিলে একটা এংগল লা ভ্যালু দিনা থাকিলে নেক্সট एंगल ল কিনিকা বিচাৰব 90 পৰা যোনটো एंगल লা ভ্যালু জানে ইটো মাইনাস কো. সো ইটা আমিয়ান ट्रिग्नोमेट्रिक इतो कॉन्सेप्ट तो कैरी फॉरवर्ड करना आमियान ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो दे लुइ जाबो दे. सभी आमियान ला किमान दा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो আছে ছয়টা আছে একটা আছে sin থিটা इतो थीटा भी हो पारे a भी हो पारे b भी हो पारे q हो पारे ना टेक्स्ट बुक ते a दिना আছে बट प्रॉब्लम নাই थीटा लिखिबा a लिखबि इकी কথা আছে. सो cos थीटा আছে आमियान ला tan थीटा আছে आमियान ला sec थीटा আছে सॉरी तो मी सेम लाइन दे लिखाला रीजन एकता আছে तो মই দে মোক কোড লিখো इतो আমি তা বুঝাই দেব আপনাকে কি লিঙ্গা লিখে যে এশিয়া আমিয়ানলা sec থিটা আছে আৰু আমিয়ানলা cos sec থিটা আছে দে. Sorry, actually it was tan la full form the tangent ase it was sec la full form the secant ase de tan la full form ki ase tangent ase aro sec la full form secant ase itu nishina itu han la bi full form ase itu cosec khan la bi full form ekta ase itu ita amenge likhina dibo to sin theta to itu cos theta la full form ase complementary of sin it la full form ase complementary of sin that means ki ko try krise sin theta aro cos theta complementary ase itu duita do complementary that means itu duita angle ke plus kule kiman degree ho 90 degree ho itu duita ke plus kule kiman degree ho 90 degree because cos is complementary of sin. So in case mo yate sin in case if I write
if I write sin 30 degree এতে মই by chance পাস sin 30 degree লিখছে তো cos কিমান হ'ব লাগে cos তো কি আছে complementary of sin আছে না cos তো complementary of sin আছে তো আমি এটা শিকিছে কি complementary angles খান তো के प्लस करले 90 डिग्री हो लगे ना कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के प्लस करले किमान डिग्री हो लगे 90 डिग्री दैट मींस sin ला वैल्यू 30 डिग्री होइसे गले cos ला वैल्यू किंगा बिसारबो cos ला वैल्यू बिसारबो 90 प्रा जिमान भी sin लुसे दिगे मान माइनस कुना बिसारबो वेरी सिंपल दैट मींस cos ला वैल्यू किमान हो cos ला वैल्यू हो 60 डिग्री इटा आपने तो सभी दो cos 60 डिग्री sin 30 डिग्री मिलाई ना किमान होइसे 90 डिग्री तो ये कोई मान कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वेरी सिंपल sin थीटा और cos थीटा की ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री ऐसे बिकॉज cos ला फुल फॉर्म की ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ sin so if sin theta if sin is 30 degree cos किनिका बिसारबो 90 पर 30 minus को if cos is 50 degree cos 50 degree दिशे तो इतला फॉर्मूला की हो sin ला फॉर्मूला हो 90 पर की minus को जिमान cos पा लिशे तो minus को if cos is x if cos is let's say a तो sin किमान हो sin हो जाओ 90 पर जिमान cos लिशे तो minus को so इतु sin और cos तो complementary আছে same way दे cot ला full form আছে complementary of tan that means cot और tan तो complementary আছে that means tan degree उशुगले tan तो 10 degree आसुगले cot तो किमान हो लागो cot तो 80 degree हो लागो because दुइजन complementary আছে দুইজন के प्लस करना 90 डिग्री हो लगे if 10 is 70 degree that means cot किमान हो लागो cot हो लागो 20 degree because 10 और cot के इतुला वैल्यू मिलाइना किमान हो लगे 90 degree हो लगे because both are complementary so if 10 is b the value of 10 is b so cot तो किंगा बिसाओ cot ला वैल्यू बिसाओ simply 90 पर जिमान 10 बा लुइसे 10 बा 8 b लिसा न तो माइनस करदो so next is a sec और cosec तो cosec ला full form আছে complementary of sec cosec ला full form আছে complementary of sec that means sec और cosec तो complementary है दुइजन के मिलाना किमान डिग्री हो लगे 90 डिग्री हो लगे तो sec ला वैल्यू तो if sec is equal to 55 degree sec 55 degree है तो cosec ला किमान हो लगे cosec ला हो लगे 90 पे मान की माइनस करो 55 डिग्री माइनस करो if sec is theta cosec किमान हो cosec तो की हो 90 पर जिमान sec लुशी दो माइनस करो if cosec is let's say p if cosec is p that means sec will be how much sec will be equal to 90 minus p so that is the basic concept behind the formula that is sin theta is equal to 90 minus theta cos theta is equal to sin 90 minus theta so itu formulas khando itu complementary angles la concept pra hi olala ase to apnian ita amian ituge pura summarize kurshi gole ita yat kuri sin theta la formula cos sin theta la value kiman ho cos 90 minus theta ho na that means jiman bi cos pra luise जिमान भी cos sin बा लुसे तो cos ला वैल्यू की हो 90 प्रा उतु sin ला वैल्यू दो माइनस करो ना if let's say if cos is theta right if cos is theta तो sin ला वैल्यू किमान हो sin ला वैल्यू हो जाओ 90 minus theta if 10 is theta तो 10 ला complementary कुन আছে cot because cot is complementary of 10 ना so cot ला वैल्यू की हो जाओ 90 पर जिमान 10 लुसे 10 वाला माइनस करो if cot is a तो 10 किमान हो 10 दो हो जाओ 90 पर जिमान भी cot लुसे cot ला वैल्यू दो माइनस करो if cosec is x तो cosec ला complementary कुन আছে sec ना cosec और sec is complementary so sec ला वैल्यू की जाओ 90 पर x माइनस करो if sec ला वैल्यू y আছে तो cosec ला वैल्यू की जाओ 90 पर sec minus y minus करो किले sin और cos लइसे মই दे because sin और cos is complementary of sin तो sin और cos complementary दुइजन ला पेयर हो why I'm taking 10 and cot together because 10 और cot तो complementary है because cot ला full form की है complementary of 10 so I hope अपने बुझिसे formulas तो very simple আছে
কমপ্লিমেন্টাৰী এংগলছ লা কনসেপ্ট বুজিছিলে দো ফৰ্মুলা দো আৰাম সে আমিয়ান ফৰ্ম কৰিব পারবো আৰু ফুল ফৰ্ম দো ইয়াদ করি না ফুল ফৰ্ম ইয়াদ করি কি cos কি আছে cos আছে কমপ্লিমেন্টাৰী অফ sin তো আপনিয়ান sin আৰু cos তো পেয়াৰ হ'ব না কমপ্লিমেন্টাৰী দে আৰু cot লা ফুল ফৰ্ম কমপ্লিমেন্টাৰী অফ tan cosec লা ফুল ফৰ্ম কমপ্লিমেন্টাৰী অফ sec in case আপনিয়ান ক্লিয়াৰ হোৱা নাই কলে তো আমি কে কমেন্ট সেকশনে মেনশন কৰি আমি তাতে পাৰতক আপোনাৰ ডাউট তো ক্লিয়াৰ কৰিলে ট্ৰাই কৰোঁ থ্যাংক ইউ